Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál kontinua hametin kooperasaun ho Institutu Camões, hodi fó kapasitasaun lian portugés ba jornalista timoroan. Kinta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, hala'o enkontru ho parte Institutu Camões iha sala gabinete Palásiu Governu Dili. Nia hateten, kooperasaun ho Institutu Camões liuhusi programa instrutóriu lian portugés ba jornalista, atu kapasita no hasa'e koñesimentu jornalista sira-nian iha área lian portugés. Hasoru malu ho Prezidente Institutu Camões, Señora Doutora Ana, atu ko'alia barak liu kona-ba oinsá investimentu husi institutu ne'e ba lian portugés. Tantu ohin ami rua ko'alia barak liu oinsá maka sira-nia atensaun ba iha dezenvolvimentu língua portugeza ba iha komunikasaun sosiál. Tantu ohin ami rua ko'alia, tanba durante ne'e Institutu Camões fó apoiu, halo kooperasaun ho governu, i agora ho nonu governu konstitusionál, ita tama, agora ita la'o daudaun segunda faze ba kooperasaun ida atu formasaun ba jornalista iha lian portugés ne'ebé halo husi CLJ. I ohin ami rua konkorda atu kontinua nafatin formasaun língua portugeza ba jornalista sira. I iha tinan ida-ne'e, ami sei hanoin oinsá atu halo ba iha terseira faze. Terseira faze, ohin ha'u husu ba Señora Prezidente Institutu Camões atu modifika uitoan. La'ós hanesan primeira faze, segunda faze, maibé iha terseira faze ne'ebé ita sei halo hamutuk ho tantu governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, ho Institutu Camões, atu halo oinsá jornalista sira la'ós de'it tuir formasaun ne'ebé tempu badak, 40 horas, 60 horas de'it, maibé ita halo oinsá kooperasaun ne'e atu halo kolega jornalista sira ne'ebé iha koñesimentu uitoan kona-ba portugés, liuliu editór sira, xefe redasaun sira, atu bele tama iha universidade, iha departamentu komunikasaun sosiál. Ida-ne'e maka ami ko'alia, i Institutu Camões sei nafatin kontinua investe ba língua portugeza iha Timor-Leste laran tomak, i mós sei fó atensaun oinsá maka bele média sira, komunikasaun sosiál ne'e, bele hatene, hakerek, lee ho lian portugés. Ida-ne'e maka agora daudaun ami ohin ko'alia i Institutu Camões prontu nafatin atu kontinua apoia Timor-Leste atu dezenvolve lian portugés. Terseira faze ne'e bainhira? Bainhira segunda faze sei hotu iha tinan ida-ne'e, i tinan oin ami sei hahú terseira faze. Ne'e mak ohin ha'u dehan terseira faze ne'e ita halo formatu foun. La'ós de'it formasaun ida ba Tanba ne'e, durante enkontru, ko'alia barak liu oinsá dezenvolve lian portugés iha área komunikasaun sosiál, tanba durante ne'e, Institutu Camões halo kooperasaun ho governu ba kapasitasaun lian portugés ba jornalista sira. Governante ne'e haktuir, iha formasaun lian portugés, faze datoluk ne'e sei aumenta tan tempu, la hanesan ho formasaun faze dahuluk no daruak nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Noemi Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.